Kita makan dulu ya. Aku bawa bekal dari rumah. Teman-teman, aku udah selesai makan. Yuk kita lanjut perjalanan. Let's go, let's go. La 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 la. Jangan lupa subscribe ya. Mau main di bawah. Sekarang aku dan Aksa ada di jawatan. Lewati jembatan kayu nih. Sedikit takut. Nanti aku bantuin deh. Sekarang kita naik delman. Belakangan. Ini ada. Oh iya.
warnanya mau abu-abu tapi nggak ada, jadinya warna coklat. Kira-kira lucu nggak ya? Itu nggak mau lagi ya? Iya. Selesai? Kamar apa itu? Caca mau naik ATV. Saya juga nggak tahu di mana mama. Saya juga nggak tahu. Apa itu, Cak? Nggak tahu. Arahnya dari rumah ke lawan. Ayo kita lari. Yuk. Iya. Teman-teman, serukan petualangan Ayrin ini. Sampai ketemu di vlog selanjutnya. Jangan lupa komen, share, Seru banget ya petualangan Ayrin dan Aksa hari ini. Mereka bahagia sekali sampai tertidur pulas banget di perjalanan pulang. Sampai jumpa di vlog Ayrin selanjutnya ya. Jangan lupa subscribe dan tonton video Ayrin terus.